Salut à tous, bienvenue. Si vous étiez au Bétar lorsque vous étiez jeune ou au Likoud de France, eh bien sachez que vous allez avoir l'occasion de retrouver tous vos amis, puisque un grand événement, c'est une première mondiale, va se tenir en Israël le 18 octobre. Un rendez-vous pour les militants, voilà, les anciens, les nouveaux, tout le monde se retrouve de tous les pays. Grâce à l'initiative de notre invité du jour, le vice-président de l'organisation sioniste mondiale, qui est également président du Likoud mondial. Il s'appelle Yaakov Agoel. Il est avec nous. Shalom Yaakov. Shalom uvracha. Alors, vous n'êtes pas venu tout seul, vous êtes venu également avec Nili Naouri. Bonjour Nili. Bonjour Tati. Alors, on vous la présente quand même, mais elle fait plein de choses. Elle est avocate dans la vie, elle est très militante, elle a fondé de nombreuses associations, mais elle était aussi et surtout dans sa plus, on va dire... Dans ma jeunesse. Voilà, j'osais pas. Tu peux. Elle était responsable du Bétar de Paris et apparemment, ça laisse des traces et en tout cas une certaine fidélité. C'est clair. Voilà. Une certaine fierté. Pas de problème. Alors, vous êtes tous les deux ici présents parce que c'est une première. Et la question est pour vous, Yaakov. Pourquoi vous avez décidé de créer aujourd'hui, en 2018, un congrès, ou un rassemblement, ce sera peut-être plus juste, des anciens, avec aussi des débats, je crois, des interventions sur des sujets importants comme le militantisme, le sionisme. Pourquoi vous avez décidé de faire ça? אנחנו עושים את הכנס הזה בתאריך מאוד מסוים. אנחנו עושים אותו לכבוד יום העלייה. לפני כשנתיים, כנסת ישראל החליטה, ברוך השם, אחרי 70 שנה, להוקיר את העולים בישראל, ולהוקיר את מוסד העלייה. והחליטו על יום לאומי בישראל, שנקרא יום העלייה. והוא כל שנה בזין בחשבן, שזה היום זין בחשבן תמיד יוצא לפני פרשת לך לך. שפרשת לך לך אנחנו יודעים מדברת על העלייה לארץ. ובהקשר הזה אנחנו החלטנו, ואנחנו מקווים שזו תהיה מסורת בעזרת השם, לעשות ביום הזה כנס של עולים, של ביתר ושל הליכוד העולמי, שעלו מכל העולם, ויש כאלה אלפים כאן בישראל, אנשים שעשו מעשה שאני לצערי, לשמחתי, לא אזכה לעשות אותו אף פעם, כי אני נולדתי פה בארץ, ואפילו ההורים שלי נולדו פה בארץ. אבל יש אנשים שעזבו את המשפחה, עזבו את העבודה, עזבו את השפה שהם גדלו עליה, כמוכן, ועשו מעשה, ועלו לישראל. ואת הדבר הזה, האוכלוסייה בישראל צריכה להעריך, ואני אישית מעריך את זה מאוד מאוד, ואני חושב שהאנשים האלה, שאנחנו מביאים אותם מכל קצוות הארץ לכנס המדהים הזה, הם אנשים שרוצים לעשות ציונות, שרוצים לעשות פעילות, כדי שיגיעו לכאן עוד יהודים לארץ ישראל. Alors ce Kenes, je sais pas comment on peut dire ça, rassemblement, voilà, ce sera plus juste. Ce rassemblement se tiendra à Netanya, à l'hôtel Leonardo, sur le fameux Kikar Hatzmaout de Netanya, qui a changé, mais dont tout le monde connaît toujours évidemment l'adresse. Ce sera le 18 octobre, à partir de quelle heure? À partir de 18h30. D'accord, donc c'est toute la des soirée. Retrouvailles, et puis donc on laisse le temps aux gens de se retrouver, de retrouver les copains, de parler de toutes les anecdotes qu'ils ont vécues ensemble, de toutes les actions qu'ils ont menées ensemble, parce qu'il y en a eu beaucoup. Le Bétar et le Likoud, ça n'était pas simplement un mouvement de jeunesse et un parti, c'était des mouvements qui ont fait énormément au niveau de l'action sur le terrain. Et donc, on laisse d'abord le temps aux retrouvailles, et puis à 19h30, la soirée va effectivement commencer. Alors évidemment, nous, on parle en français, on s'adresse à vous, francophones d'Israël, mais il y aura bien évidemment des anciens de tous les pays du monde. Oui. Combien de personnes vous attendez? Ça y est, plusieurs centaines, mais il va y avoir de l'Amérique latine, des États-Unis, de toute l'Europe. Donc oui, effectivement, on attend pas mal de monde. Évidemment, c'est gratuit. Oui. Bon. Alors, יעקב, שמעתי את המוטיבציה, אבל אני רוצה לדעת, זה מאוד טרנדי עכשיו לטפל בעולים, כולם, אנחנו רואים עם הבחירות, שכולם רוצים שיהיה צרפתי אחד ברשימה, זאת אומרת שאולי אחרי הכנס הזה יהיה עוד משהו, אתם תנסו אולי... לא יודעת, להקליט את העולים חדשים מצרפת בצורה עוד יותר מכובדת, לעשות לחץ כדי לבנות מרכזי קליטה, דברים כאלה? אנחנו חושבים ועושים עלייה כל הזמן.
אנחנו לא מחכים לבחירות ולא מחכים לאירועים. התנועת בית"ר היא תנועה שהאידיאולוגיה שלה, דרך אגב, עוד לפני קום המדינה, הייתה לעלות לישראל. תנועת בית"ר התחילה מפעל אדיר לפני קום המדינה שנקרא אף על פי. אף על פי שהיה פה גזרות של הספר הלבן של הבריטים, לקחו אוניות ועלו לארץ. סיכנו את החיים שלהם וחלקם גם לא חיו עד שהם לא הגיעו לישראל בסופו של יום. צריך להבין שהעלייה זה ערך, כן? והעלייה זה ערך באידיאולוגיה של מדינת ישראל בכלל ושל הציונות בכלל, ובהקשר הזה, זה נכון שאנחנו היום ככה הפכנו להיות מדינת רווחה ונחמד פה ויפה פה, אבל מי שמגיע לכאן משקיע, מי שמגיע לכאן צריך לעזור לו. ופעם, לפני 20 שנה, היו קוראים בישראל, היה קמפיין שנקרא הסבר פניך לתייר. אני חושב שהיום אנחנו צריכים לקרוא לכולם, להסביר פנינו לעולים. כי אני חושב שככל שיהיו פה יותר עולים, יהיה פה מדינה חזקה יותר, מדינה איתנה יותר, גם מול האויבים סביבנו, וגם מול הכלכלה, וגם מול החוסן המדיני שלנו. ולצערי, אנחנו כישראלים לפעמים לא מבינים את זה. ואני חושב שהעניין הערכי בהקשר הזה, גם הכנס הזה, אמור להעלות את זה למודעות בציבוריות הישראלית בכלל. למה אתה חושב שעכשיו בארץ יש קריזה לגבי מיליטנטיות, לגבי סיוניזם? אני חושב שבארץ, כמו בעולם, אנחנו חלק מעולם גלובלי. ואני חושב שלצערי, הסולם הערכים שלנו, של כולנו, הוא מטשטש. כן? והערכים שלנו, בעיקר הערכים הציוניים של הקשר של העם לארץ, והקשר שלנו ליהדות, והקשר שלנו לתורת ישראל, לצערי הולך ומדלדל. ואנחנו חייבים לחזק אותו. ואנחנו חייבים לחזק אותו גם על חשבון עניינים אחרים. ובהקשר הזה אני קורא לכולנו לחזק את החינוך שלנו לערכים הציוניים בכל הציבורית הישראלית. Quand on a été président du Bétard, enfin des responsables du Bétard, Paris, ok, oui. Qu'on entend ça, qu'on a fait son alia, qu'on a subi, enfin passé un parcours, bon, tu es arrivé assez jeune en Israël, mais ça fait quoi? Ça fait un écho, ça c'est clair. Il y a une des chansons du Bétard qui a été écrite par Avraham Stern, qui était en fait l'hymne du Lehi, disait Gouyasnu lechol hachaim. On s'est mobilisé pour la vie. Et c'est vrai que le fait d'avoir été au Bétard, ça nous a donné le militantisme dans le sang, exactement. Et donc on ne s'en défait pas. Et le fait qu'on soit monté en Israël, d'ailleurs la Aliyah a été aussi motivée pour beaucoup par le fait qu'ils sont passés par le mouvement du Bétard. Et donc le fait d'être monté en Israël, après, ne peut pas et ne doit pas arrêter le militantisme. Et donc c'est pour ça que également ce rassemblement est fait, parce que je sais, vu que je côtoie encore beaucoup d'anciens, on a tous ça, on se retrouve dans les manifestations, etc. Je sais que c'est une force vive. Alors je parle encore plus pour le Bétard de France, qui a été un militantisme vraiment très important. Et donc je sais que toutes ces forces vives peuvent se retrouver et peuvent faire avancer beaucoup de choses en Israël. Alors justement, c'est ça qui est intéressant, parce que j'imagine bien que derrière l'idée de se rassembler, on a peut-être envie de passer à autre chose, de faire encore plus d'actions. Il y a quelque chose de prévu ou c'est encore trop tôt pour savoir? Non, c'est pas quelque chose de prévu de spécifique, mais il y a beaucoup de combats à mener encore en Israël, que ce soit en ce qui concerne la ribonout, notre souveraineté sur l'intégralité de la terre d'Israël. Le Bétard prône une des chansons les plus connues du Bétard, c'est Shtei Gedot la Yarden, les deux rives du Jourdain. Voilà, donc je porte le médaillon. Et donc voilà, l'idée de la souveraineté sur l'intégralité d'Israël, c'est un des fondements de base du Bétard. Et donc si on s'y met, puisque c'est aujourd'hui vraiment à l'ordre du jour, la Knesset aussi, on en parle, il y a énormément de ministres et de députés qui soutiennent le projet, et des
gens aussi dans le peuple, parce que je crois beaucoup à la force du peuple et que c'est le peuple qui doit pousser nos politiques à prendre des décisions importantes. Et par exemple, au sujet de la souveraineté, je suis sûre que les anciens du Bétar peuvent faire beaucoup sur le terrain. Et en ce qui concerne, bien entendu, comme l'a dit Yaakov, en ce qui concerne l'encouragement à l'Aliyah et à l'intégration, aussi, bien entendu, quand on a des anciens qui montent, on s'aide, on s'entraide. Donc, et on est tous désireux d'aider les Olim de France à venir et à s'intégrer. Alors, vous ne pensez pas que l'État d'Israël a raté le rendez-vous qu'elle avait avec l'Aliyah de France? אני חושב שיש פה פספוס של עם ישראל, ולא רק של מדינת ישראל. אוקיי. צריך להבין שהאתגר פה הוא אתגר אדיר. אנחנו רוצים את כל היהודים פה במדינת ישראל, וזה הבית של כולנו. ואני חושב ישנה הזדמנות, והיא לא פוספסה עוד, וצריך להכות עוד שוב בברזל, ואין לי ספק שישנם פה הרבה מאוד חסמים בעלייה לישראל. ואנחנו בהסתדרות הציונית העולמית מנסים להתעסק בהקשרים האלה מול הכנסת. היו לנו גם כמה הצלחות, הגדולה שבהם הייתה עם רופאי השיניים בהקשרים האלה. אבל אנחנו צריכים להבין, אנחנו עם כל זה שהפכנו להיות מדינת רווחה, ועם כל זה שהפכנו להיות אולי אפילו קצת סנובים בראייה שלנו, אנחנו צריכים להבין שבסוף המדינה הזאת הוקמה כדי להיות מדינה יהודית. וזה הערך הראשון שצריך להיות כאן. ואם אנחנו לא נבין את זה כישראלים וכממשל ישראלי, אז עולים לא יגיעו לכאן. ובהקשר הזה אין לי ספק שאנחנו חייבים לשחרר את החסמים האלה של עלייה, ואנחנו חייבים לפתוח את הזרועות שלנו, ולראות איך אנחנו מקבלים לפה כמה שיותר יהודים. כן, ולמצוא גם תקציב כדי להקליט אנשים שמגיעים, שלפעמים חושבים שהם לא צריכים אנשים מצרפת, אבל כן צריכים. יש אומרים, לפי מחקר שיצא לאור לפני כמה שנים, מחקר איפופ, שיש פוטנציאל של 200,000 אנשים מצרפת יהודים שרוצים לעלות, אבל... אני חושב שהמספר הזה הוא מספר חשוב. אני חושב שזה אתגר אדיר לעם היהודי להביא את היהודים הביתה. ואני חושב שאנחנו צריכים לעשות הכל כדי שכל יהודי שרוצה לעלות לישראל ומתלבט בשארל דה גול, האם הוא עוזב לטורונטו או לירושלים, שלא יצטרך להתלבט, אלא לעלות על מטוס של אל על ולהגיע לירושלים. J'espère que vous pourrez aussi changer cette situation parce que certains ne peuvent ni aller à Jérusalem ni aller à Toronto. On pense à eux aujourd'hui. Alors, qu'est-ce qui va se passer dans ce congrès, ma chère Nili? Eh ben, il y aura des interventions de ceux qui ont été des figures de proue du mouvement du Bétar. Et également, nous avons un invité d'honneur qui est le député Avraham Nagosa, qui est le président de la commission de la Aliyah et de l'intégration, qui viendra donc aussi dire des brachot à tous les participants. Nous aurons aussi des tables rondes où nous nous retrouverons par pays pour discuter de ce qui est d'actualité dans notre pays d'origine et de notre situation en Israël, comment aussi donc aider nos frères qui sont encore restés en galoute à monter en Israël, comment est-ce qu'on continue le militantisme ici, tout à fait. Et nous avons aussi une partie musicale de chanteurs qui vont venir chanter donc les chants du Bétar et donc avec des explications, je crois. Il y aura des chansons et on expliquera les paroles, ça c'est assez sympathique. Est-ce que c'est vous qui avez décidé de faire venir des musiciens mais qui vont aussi expliquer les chansons du Bétar? יש לנו צוות היגוי שמורכב עם אנשים מכל המדינות שביתר והליכוד העולמי פועלים בהם, וכן, זו הייתה ההחלטה של צוות ההיגוי, להביא משהו עם ערך, לא רק עם הנאה. אפשר לשלב ערכים גם בהנאה.
Ok. Qu'est-ce qui t'a maintenu dans ton engagement sur tout ton parcours Moi, d'abord, c'est simple. D'abord, c'est tes parents. C'est la maison. C'est mon père, Jacques Huppert, qui était président du Bétard de France, président du Khérout, président du Likoud. Mais quand même, pour poursuivre l'engagement de ses parents, il faut quand même un petit plus, parce que sinon, on ne tient pas. On s'arrête en chemin. C'est vraiment l'éducation que j'ai reçue qui... Voilà, c'est inscrit dans mes gènes. Moi, j'ai bu le biberon au sionisme et voilà, ça s'arrête pas. Quand j'ai reçu ma collante de bac, la seule chose à laquelle je pensais, c'était que j'allais monter en Israël. Donc, tout est tourné vers ça. C'est-à-dire, même dans mon métier, je représente des Juifs de France qui achètent des appartements en Israël et je leur fais un bourrage de crâne sioniste. Ça, il faut qu'ils le sachent. Quand ils sont représentés par moi, ils sont obligés de passer ça parce que c'est moi. Voilà. Alors, comment on fait pour s'inscrire et pour participer à ce rassemblement ? On se pointe, à leur dites et c'est tout ? Non, il vaut mieux s'inscrire. C'est-à-dire, de toute façon, bien entendu, ils peuvent venir, mais il vaut mieux s'inscrire. Donc, sur Facebook, d'abord, il y a un événement qui a été créé. Donc, ils peuvent s'inscrire. Ça s'appelle comment ? Par cet événement. Si vous mettez Retrouvailles Bétard, vous pouvez aussi le voir. Il y a le post sur mon mur donc de sur la Facebook, page Nili. mais aussi sur la page du Bétard mondial. D'accord. Et aussi sur celle du Likoud mondial. Donc, vous avez le link pour vous inscrire à l'événement. Ou vous pouvez aussi passer par moi, par Facebook, par mail, par téléphone. Okay. Je prends les inscriptions. D'accord. Donc, on répète, 18 octobre à partir de 18h30 au Kikar Atzmaout. Voilà, enfin, sur le Kikar, à l'hôtel Leonardo, c'est plus juste. Voilà. יהיה אנשים מחוץ לבית"ר, מחוץ לליכוד? כולם ברוכים הבאים? כל מי שעלה לישראל, אנחנו כמובן נקבל אותו. אנחנו חושבים שאנחנו רוצים שיהיה לכולנו יום עלייה שמח, ואנחנו נדאג לזה שזה יהיה כך. D'accord. Bon, écoutez, merci beaucoup d'être venu jusqu'à nous. Beatzlacha, comme on dit. Et puis, vous pourrez nous raconter si ça marchait, s'il y a du monde. Et puis voilà, je crois qu'on va se revoir. On va se revoir. À bientôt. Merci beaucoup. Sortez, respirez, c'est le Quality Time.